Bonjour, 19e siècle, Alfred de Vigny. Poème, Paris, élévation. Et prends ma main, voyageur, et montons sur la tour. Regarde tout en bas et regarde alentour. Regarde jusqu'au bout de l'horizon. Regarde du nord au sud, partout où ton œil se hasarde. Qu'il s'attache avec feu, comme l'œil du serpent qui pompe du regard ce qu'il suit en rampant. Tourne sur ce donjon qu'un parapet prolonge, d'où la vue à loisir sur tous les points se plonge, et règne du zénith sur un monde mouvant. Comme l'éclaire l'oiseau, le nuage et le vent. Que vois-tu dans la nuit? T'as nos pieds dans l'espace et partout tout mon doigt tourne, passe et repasse. Je vois, c'est un cercle noir si large et si profond que je n'en aperçois ni le bout ni le fond. Des collines au loin me semblent sa ceinture et pourtant je ne vois nulle part la nature, mais partout la main d'homme et l'angle que sa main impose à la matière en tout travail humain. Je vois ces angles noirs et luisants qui, dans l'ombre, l'un sur l'autre entassés, sans ordre ni sans nombre, coupent des murs blanchis pareils à des tombeaux. Je vois brûler, fumer, brûler, éclater des flambeaux brillant sur cet abîme où l'air pénètre à peine, comme des diamants incrustés dans l'ébène. Un fleuve y dort sans bruit, replié dans son cours, comme dans un buisson, la couleuvre aux centours, des ombres de palais, de dômes et d'aiguilles. De tours et de donjons, de clochers, de bastilles, de châteaux forts, de kiosques, et d'aigus minarets, des formes de remparts, de jardins, de forêts, de spirales, d'arceaux, de parcs, de colonnades, d'obélisques, de ponts, de portes et d'arcades, tout fourmille et grandit, se cramponne en montant, se courbe, se replie ou se creuse ou s'étend dans un brouillard de feu. Je crois voir ce grand rêve, la tour où nous voilà dans ce cercle s'élève en le traçant jadis. C'est ici, n'est-ce pas, que Dieu même a posé le centre du compas. Le vertige m'enivre et sur mes yeux il pèse. Vois-je une roue ardente ou bien une fournaise? Et oui, c'est bien une roue et c'est la main de Dieu qui tient et fait mouvoir son invisible essieu. Vers le but inconnu, sans cesse elle s'avance. On la nomme Paris, le pivot de la France. À bientôt.